Maupay nga oras, mga kasangkayan. Adi an aton istorya nga ginpadara ha aton ni Richard A. Pacios, an aton usa nga estudyante ha senior high. So, iya ini kalugaringon nga ginsurat ngan kapupurutan naton hin moral lesson. So, an title hini, Mananggiti. So, mananggiti, karuyag sidngon an paragsanggot, ano, kinabuhi han usa nga nagsasanggot. Okay, adi an iya istorya nga may pamagat nga Mananggiti, nga ginsurat ni Richard E. Pacios. An ngaran nga pagsanggot in diri la harumamay. Kay akon obserbado an trabaho ni tatay. Balhas an puhunan, sakripisyo nga tulay, magin maupay la iton buhay-buhay. Makuri nga trabaho, pero agwantahon. Agod pag-eskwela, may-ada kami balonon. Budget han kada adlaw, bayad han kada galon. Padayon nga pagsanggot para hiton kabubuwason. Marig-on nga mga tuhod iton kinahanglan. Kay lanyog nga lubi an iya sanggotan. Mabutlaw, mapaso, mahagkot kon mauran. Hirot ha paglusad nga an tuba diri mabuhian. Madalunot nga lubi, kapyot kon mahihimo. Paghiwat han tuba, bisan kon diri damo. Makusog an madlos, ha igbaw han sanggotan, rig-on han hunahuna, adton kinahanglan. Balhas ngan maguol, makuri ha dughan. Adton kada adlaw, sakripisyo han sanggotan. Ha pagsakalusad han guti nga hiniwatan, antuson pagtirok, ngada hit pagbaligyaan. Kon pagkukwentahon an presyo han kada galon, diri pa eksakto, pagkaon ngan balon, makabibido ha dughan, nga angay antuson. Pero siring ni tatay, pag-eskwela padayon. Hiton kada adlaw, mano-mano nga trabaho, upod hin paglaom nga kami umasenso. Tungod hiton hingyap, pamilya pauswagon, pagsanggot nga trabaho, pagtatalinguhaon. Okay, damo nga salamat, ano, ngadto kan Richard Pacios nga aton tagpadara hini nga iya siday. Maupay kan iya istorya ngan kapupurutan naton hin leksyon, ano. So, para han aton mga viewers nga may-ada kamo istorya or kalugaringon nga sinurat, ipadara la ngadi ha aton, i-PM para naton mabasa live. Ngan akon ginhahangyo, ano, an aton mga followers ug an mga bag-o pa la dida, alayon pag-follow han aton mga video ha FB, ngan paki-subscribe liwat han aton YouTube channel. I-search la niyo an akon account, Adjo Binguar, then pindota an notification bell para maka-subscribe kamo han akon mga video nga gin-a-upload ha YouTube. So, damo nga salamat han iyo pag-upod ha akon, maupay nga oras, ngan God bless ha iyo ngatanan.